Posa jidava tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 7 December 2024. Paja Bon Kalindo mwini wake amati ndi president wa anthu osauka komanso president wa bungwe limene lotchedwa Malawi First. Lero lino wabwera poyera wapanganso zimene amapanga nthawi zonse kuzuzula kuyamikira komanso kulangiza ndi kung'alula pamene akuona kuti atha kung'alula. Sono lero lino pa 7 December takhala ndipo mumvere kuti kodi ZDC lero lino wayankhula motani. Uthenga sulemera ine ngati president wa anthu osauka ndi chotengera cha Malawi kuchokera lachitatu, lachinayi, lachisanu mpaka mbandakucha wa siku la lero pa 7 December ndakhala ndikulandira mafoni message kuchokera kwa Malawi zigawo zonse zodandaula makamaka kudandaulira opposition parties. Amalawi ambiri ali wozizidwa, Amalawi ndi okhumudwa, ndipo uthenga inu a opposition muutenge. Tikamanena kuti opposition parties akutanthauza chipani cha PP, chipani cha UDF, chipani cha Ford, chipani cha David Mbewe, chipani cha DPP, Ford ndi zipani zonse za genuine koma zili zosusa. Amalawi akufunsa kunena kuti kodi inu a UDF mwachita abandon Amalawi? Inu a DPP mwachita abandoned Amalawi? Inu a PP zimene zikuchitika m'madera musimu kuziona? Nanga a Ford, a UTM mwapolamira Amalawi? Kapena mwachita kupepetulidwa? Kapena mwina mwalozedwa? Kapena mwapakidwa mazi akudambwe? Akuti zimene zikuchitika sezinayambe azionapo muno Malawi. Kunena kuti chisankho chimene chikuchitika cha 2025 kukonzekera, akunena kuti inu simukuona manyaka kapena uchisiru umene ukuchitika. Mwafasa mwantundu wanji inu osusa boma, kunena kuti kumakalolera umboni woonekeratu, kulolera ndithu ana ang'ono azaka 9, 10 ndikumakalembesa kumaonekera akulembesedwa. Koma inu a opposition mwakhala chete, mwasankha kukhala chete. Kodi akunena kuti mukujifuna chisankhochi kapena ndi chani? Mwachita kulozedwa? Amalawi adandaula kwambiri, ndipo mudziwe kunena kuti inu asogoleri azipani zonse, atupere muluzi, apita Mutharika, akabambe, nzathu awa Enoch Chihana, David Mbewe, Amayi Joyce Banda, akunena kuti mukuwakhumudwisa anthu anu chifukwa umboni woonekeratu kuti chisankho ichi si chisankho koma ndi uchisiru ukuchita kuonekeratu. Koma inu mwasankha kukhala chete. Kodi ndi chisankho cha mtundu wanji chololera ana ang'ono kumakalembesa kudeza? Kulilongwe ndiye ndizomvesa chisoni. Akuchita kunyamula ana ang'ono mmalole kupita pa sukulu ndikukaseka sukulu yonse ndikumalembesa ana. Kodi chimenechi ndi chisankho? Akuchita kuonekeratu kunena kuti anthuwa akubera mosavuka, ndipo zikuchita kuonekeratu kunena kuti chisankho ichichi ndichoonekeratu kunena kuti anthu awa asankha kubera, kulibeko chisankho. Ndiye Amalawi ambiri akudandaula kunena kuti kodi ino a opposition ndi chifukwa chani aliyense akugwira ntchito mwa isolation? You are not coming together to fight this mediocrity. Iniyo mwalolera ndithu zoona kukalolera kuti anthu akakubereni chisankho posankha kukalembesa ana ang'ono. Masa mukanakhala united, soka ilo aliyense akupanga ngati akufuna aime payekha. Kodi mmene mwayionera Afrobarometer imene ijayo yatuluka ija ndi nthawi yonena kuti inu a opposition mukagwire ntchito aliyense payekha? Ena akupita kumeki kumakacheza ndi ameki paokha.
ena iya kulengeza ngati a UTM kunena kuti ife tizayima padokha. Akabambe ayulire serious kuti iniyo mungayime panokha. A DPP bola tomwina a DPP anati azipanga matama pang'ono komano 50+1 iniyo mungayime panokha. Pena paketi ino a opposition mukufuna mpwetekese Amalawi. Amalawi akukukhulupirirani munayenera mugwirire ntchito limodzi. Vuto la atsogoleri athu simafuna kupanga zimene akufuna Amalawi. Ambiri simayang'anira kuti kodi Amalawi akuzunzika bwanji. Iyi ni nthawi yonena kuti munayenera mugwire ntchito limodzi ndicho linga kuti you should fight the common enemy. Koma aliyense akufuna kuti akwere magalimoto apa ujeni pa ndipiti wa ujeni wa convoy. Aliyense akufuna akwere galimoto ya mbendera kufuna ulemerero wa inuyo nokha osakhala mmene Amalawi akuzunzikira, osakhala kukonza njira zokuti mukonzekere ncholinga kuti mwapulumutse Amalawi kusinga za mavuto amene ali nazo muno Malawi. Mwalolera kunena kuti mukasiye a MCP azikabera zisankho mochita kuonekera koma simukutengapo action. Ndi Amalawi ambiri akudandaula kunena kuti iniyo a opposition amene munadaliridwa kuti mwina mukonza kusintha ziko ili inunso mukupanga zosiyana ndi zimene Amalawi amayembekezera. Munayenera inu a UDF mugwire ntchito ndi a DPP. A DPP mugwire ntchito ndi APP. APP mugwire ntchito ndi a UTM. A UTM mugwire ntchito ndi chipani cha Ambewe. Nonse mugwirire ntchito limodzi. Koma ziko lathu ndilotembereredwa. Atsogoleri athu aliyense akufuna akhale mtsogoleri, aliyense akhale president. Mukwasi anthu amalomo kuti inu nonse mukanapangana mupite ku court mugwirizane chifukwa maumboni onena kuti chisankho ichi chikuberedwa maumboni alipo oonekeratu. Mukanapita ku court ndikukachita nullify chifukwa ichi si chisankhotu. Tinayenera tibwererenso ku back to square one. Zikuchita kuonekeratu kuti Annabel Ntalimanja walephera kuyendesa chisankho cha 2025. Awa ni manyaka koma uchisiru sopombo weni chifukwa undi uchisiru ugalu weni ichi si chisankho koma masewera. Ino a opposition mukanatengapo mbali yayikulu takati kukuzani kuchokera pakanthawi koma inu simukufuna kumva. Lero mukulolera kuti Annabel Ntalimanja azikakunamizani inuyo a opposition maka inu a UDF kumakunamizani kuti simatematiki singagwirisidwe ntchito, simatematiki siyochita register, simatematiki siyowerengesera, simatematiki sigwira ntchito m'Malawi munomo. Funso nkumafunsa kunena kuti ngati simatematiki simachini ochitira register anthu, ngati simatematiki simachini owerengera, simatematiki siwopangira china chilichonse nde amagulira chani. Koma inu mulipe kumakubwatikani boza nditu mkazi kumakunamizani inuyo kunena kuti ayi musadandaule sitigwirisira ntchito pochita transfer marizasi, sitigwirisira ntchito powerengesera, sitigwirisira ntchito polembesa. Ndiye musadandaule. Funso nkumenena kuti kodi ngati iwo zimenezo akunenazo kuti sizitheka ndiye machiniwo amagulira chani. Mwafasa kwambiri a opposition. Malawi munomwe anthu akuzunzika kopsa ndipo mukanadziwa mwina popeza inu muli ndi ndalama mukunjoya, koma mukanakhala kuti mukudziwa inu a opposition mukanasamala anthu kaye, mukanasiya zanu ma difference anu amene alipo kuti khala ena mukudana ndi aujeni a UDF, khala ena mmadana ndi a DPP, khala inuyo a UTM nanunso mukufuna upresident koma ndiye mukupupulumatu kwambiri. Munayenera kuti muchite swallow the pride. Mwafuse anzanu maka inu a UTM, mwafuse akulu kumeneko. Kodi ineyo ngati president wa UTM ndipange bwanji? Kodi kumeneko masa kuli akulu sikuli kumeneko ngati Amasangwe, Amakondi, Akambala simuli kumeneko, Patricia Kaliate. Kodi simunagwirizane be kuti muone kuti sogolo lanu ndilotani?
ndiye mukamanena kuti timatoka a UDF nafeso timasotoka muganiza kuti ziko limene lili mulilamulira bwanji. Asogoleri wozikonda, asogoleri ofuna kumapanga zajera zozikonda zofuna kuzipangisa kuti ati ndinu anthu olemera, siku lake ndi limodzi mukanagwirizana nonse a UDF, inu a Ford, inu a PP, Mai Joyce Banda, nonse a UTM, a DPP, mukanasiya kunyada mupange zotheka zonena kuti muombole Amalawi. Amalawi yakuzunzika kuopsa ndi ulamuliro umenewu, ndipo mukaonesesa muona kunena kuti ulamuliro umenewu ndi wasankho, ndipo tikangomva kunena kuti anthu amapanga za sankho. Tapitani ku Nifi, mupite ku Blantyre mukaone kuti amene akusogolera Nifi ku Southern Region ndi ndani, ndi Nchewa. Eastern Region ndi ndani, ndi Nchewa. Northern Region ndi ndani, ndi Nchewa. Central Region ndi ndani, ndi Nchewa. Aika regional executive officers wonse ndi achewa okhaokha. Mukapita ku office kwawo kungakhale amene akusogolera ali pa office ya Nifiyo ndiwe onse ndi achewa. Komanso ngakhale nkhani yochita promote, kumuchita promote akumusiya munthu amene wachita save 10 years 20 years ku Nifi akukachita promote intern. Munthu wokuti akuphunzira kumene ntchito ndikukamuchitanso promote ndikukakhala manager, chifukwa chokuti kuliso kugonana atu akuluakulu a Nifi kugonana akuwanyenga ana osakhala masewera. Tapita mukazionere nokha amene. Now mchitidwe ngati simusamalira inu a opposition muzalirisa ana anu omwe, muphesa Malawi. Asogoleri awawa sanabwere kuti azasogolere ziko ili, anabwera kuti azakondere komanso azabe asogoleri wokuba. Olo ku polisi kumene, ku polisi anthu akuzunzika koopsa ku polisi. Ambiri sanazione a polisi koma lero aziona. Makamaka ochokera madera ena akuzunzika koopsa. Ku Malawi Housing Corporation pali bwana wa Eastern Region amene akuzunza anthu osakhala masewera kuti achite recommend anzaje kuti akugwira ntchito yabwino, iye ndi pamene akuzunza anthu. Sankho lijatika linena lija mukaona kuti ma position onse amene ali ku Nifi palibe kuwa kumpototu. Kodi anthu akumpoto analakwa chani? Bola sotu zipani zina zizimaesa kwa chita recognize anthu akumpoto, koma wawa akungokhala achewa okhaokha. Olo kugawa chimanga kumene akugawa kwa achewa okhaokha. Ma position okhaokha abwino madera osiyana ndi achewa okhaokha. Lero mwachiona chisankho chimene chikufuna kuchitidwa muno Malawi, akunena kuti akuwauza ngakhale ndi mafumu omwe matiye kunena kuti muzikagula za nzika, muzigula za kumeki zija, aliyense azikatenga ndikumaloyesa mbuku azipita nazo kwa asogoleri akuboma, makamaka asogoleri achipani chawo azikapereka kwa DC. Inu munamba mwamvapo zimenezo? Munazimvapo zimenezo chisankho cha mtundu wanji chimene mafumu akupasidwa mphamvu kuti azikatolera za nzika, azikagula za meki? Ndi chisankho cha mtundu wanji chimene chocho? Lero tikunena pano ku Civil Stadium kuli machini amene azikachita scan, kumakachita scan cha nzika ncholinga kuti nambala yawo imene akufuna ikhale yayikulu. Kodi malamulo akuti chani? Aliyense basi akuyenera kumangogwirisa cha nzika opanda kusatira malamulo? Munayenera kusegula maso anu a opposition, muzalira siku lake limodzi. Amalawi akudandaula, ndipo chisankho ichi ngati simusamala kukhala imfa zoopsa. I can see bloodshed. Ma activist kuphatikiza ndi ndemwe ndili pa plot yofuna kuphedwa, ndipo anthu amene akonza chiwembu chimene chindi ya MCP apha asogoleri ya opposition, apha ma activist. Koma ndafuna ndikuchitireni beti kunena kuti pamene mukukonza chiwembu chanu chokuti muphe ma activist, kuphatikizapo ineyo mulimbe kwambiri.
mulimbe ploti yanu ndayichita yonse, ndayichita study, mukufuna kuti muphe Boni Kalindo, muphe Peter Mutharika, muphe achina Ntanyiwa, Wabakiri Muluzi. Ayi tiona popeza ziko lindi la Malawi, Mulungu amalikonda, koma ndafuna ndikuwuzeni kuti paine ndekha ndepa zaterera. Musamale kwambiri pamene inu mukukonza ploti yofuna kupha ine. Boni Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, tiye Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.